Naam, wa su'alu rabi'a ashara. Tammundi ɲani ke, a do na xatandi. خطب امرأة وعقد عليها ولم يذكرها لقومه، فبعد العقد رفض والده وأمه، وهو فعل ذلك عمدا لكي يتكلم معهم بعد العقد، ولكنهم مع الأسف رفضوا، فهل هذا النكاح صحيح؟ A ti da yaxare ɲa mundu. I ga ɲa mundunu, i da tewwa de. I ma sara, i ma sara i habay. I ti na dabari ya. Yaxun ga na ɲa bire be, i na ri xanjo, i na sere suru ŋariya. I da ɲa espere ɲa yi de. Yaxun palle ga da sariya, papa ma dunŋe. I ti nta i lenki, i nta i xumbane. Bon, loxoyen dangi. Xa yaxare ke soronku, masha Allah. Kun ŋa hay bane, kun ma hoho ko. Keta ke yaxundan be, a sahante ɲani bon. Yaxare yaxuntahu yaxare kamma, yugo amma saran coronŋa lew. Aljawab, na tanda jabenŋa, awwalan, annikahu sahihun. Yaxu ke ken jahante ɲani. ما دام رضي أولياء المرأة وفعلتم العقد ودفعتم المهر فشرعا النكاح صحيح، لأن ولي المرأة هو المعتبر في النكاح. Ma dama yaxare ke woli nundunŋe, an da futtampon kini, walla a ga sehe futtampon kamma a ga gemadi, xa da aqidun dabari, seedanun tawe, yaxun cartin kuttencu tawe, yaxu ke sahante ɲani. Sariyan ga tini yaxun ta sahana ganta ti woli, i na ro igo, i na ro yaxare ŋoli ɲa, igo ŋolimpe. Xa a ganta an golle ke ma gemu. A ɲi metu kat nan ta an golle ke ma gemu. O ku soni ngaranta yaxu tappa kuntu. Unta munda, lenɲi gona yaxare yaxiyana duguta kemmira nara koninda, loxoye ɲani. A ɲi me a kentu. O soninkara ladan peti ke moxoyi. O dan ke lada gabe o ga malnay, ma ke war lada burey de. Maxa yaxare mundu nganta seda. Il faut nke are menanga. Il faut na tu a ɲaxen ŋiri minna. A ɲaxen cara non ni koyi. Keni nka ma haqqe ɲay de. An golle ke ma ke muta. O ku soninkarante yaxun dabarini a ganta karon billi suwana mitunu. Wa thaniya. Nga hillandi be konnanda, nka baku siri. A ɲaxe ke soroku. A ɲaxe ke soroku. Nka bakiya. Ngeni le ɲaxare ɲaxindanga. Walla ngida ɲaxare na yaxindanga. A na ɲi tan mancere su wari. Man paba wari, man patugunne wari, man gida wari, man xoxone wari, nxara ganta du. Nka wancoro kuy de. Ngolle ma gemu. Wa thalithan, nga sikkandi we konno. Nga da kebe wari, ara an tuhawila sulha baynaka wa baynahum. فإن وافقوا ورضوا فذاك، فإن أبوا فلست أدري لماذا لا أدري وكيف لا أدري ومنذ متى لا أدري وهل حقا لا أدري وهل أدري أنني أدري، لست أدري ماذا أقول لك. هل أقول لك طلقها؟ فلست أدري. هل أقول لك طلقها؟ أو نقول لك أمسك بها؟ ما أدري. Here ɲandan coro kunangemu. Soro surungariya. Anni nene. Anni xanjo. Mi yodunge nanda. Nati n baba. Mpi maxa. Wallahi, i da ɲa, i ga tu nan tanta dungene. I ma loxo de, i da xara ke yaxuntahu. A ɲeme. Xayintarondini, xa ga na ti na wara, i wa walla. An ga da ke dabarta, an da papa nogi, an da xaro. Gella ga na yi hel papa nga na bara haribi. Kembire jaxali ɲa he modi maxa yere de. Nga tini an da hobe. Nan tan dangani a wara, yaxu ke ga sahande ɲani sariyan karanga, ken xoton maxa. Na yaxare ke jikken xoso, na kallu jikken xoso, ken xoton maxa. Nan tan dangani tigitayi maxa wara. Hari papan ga ma dunŋe, an do papan barani kutiya. A da ma, ken xa xoti maxa. Ken ɲi mene nga da ke la adri su gabondi, la adri, wa lastu adri, wa munju mata la adri, wa kayfa la adri, wa limaja qultu la adri. Keta ke ɲi mena hayni keta. I ga ma dunŋe, an ɲi mena an paqilen kiti, an na suganden dabari. Xa tu kende yaxare nga be ni sarna ga be. Nka pake bana konon. Wa su'alu li khamisa asara. Tirindi tammundi ɲani kero karagandi. I kagu ɲaxare, masha Allah. Kembiri asire. Sariya dina a jikkun cire. Ni n kollangut na wandi go mpay aranda. Duntenge, i ke mi xari sunu, i taxu mini aya bange. Ho hondira na jamu do xeeri. Xa gelli ga da yaxare ɲaxi kappayta, inqalabat lahu dhahra al-mijanni wa sarat ma'a al-fujjar hatta wajadaha tazni ma'a rajulin. فدفعت إليه سلسلتها من الفضة بأن لا يذكرها لأحد، فأخذها، ولكن لم يقدر أن يحفظ لها السر حتى ذكرها لكثير من الناس. وسؤاله الآن، هل يجب عليه أن يرد عليها سلسلتها لأنه أفشى السر؟ I kagu ɲaxare ke, ho ho ma ɲa kembere, jamu do xeeri. Gelli yere yaxare nga hayita jikkun bono. A do debe ncene buru ɲana dome. Maga di bonondi kunda. I da do igu hilli, a goyi ke meda kati. Nan ta do igu hilli ke nga dome. Mi ga do igu banen ke lagana. A ga hawje, a kan ceni be ga xan, a godo gullin ceni be ga xan, ra kenya kiniya, nan tinduru goto ini suturu, i ma maxa ke mugu, i ha ba maxa ke mugu. I da ceni ke wuta maxa. Xa malgré i kora marna butumbi, i da xibaren kosoro gabe da. Kita wajabi i na ceni ke ke jaga ya, bo i da gundo ke farasa. Al jawabu na tanda jabenga. Yaxallen mon pille. In xawa nan duro goto, i gan xawa hammini ho hana be. Bane summa ga sikkaro bane condo mende. Duro goto an ke ɲigo. Duro goto a ɲa ti Allah nan peron xara. An ɲaxe ke sondo men nan taxu an karanga maxa nan tando wandi yaxarunga konte kitenga. Kuna ne xanga. A kutinandiya. An daxa kawananga. Har nan danga ɲangere yaxarun naxa. Kenga fahmini honne. Nan dibirenu xawa gajanga, ke wa fahamini. An kitten xotenni, ke wa fahamini. Xa ɲaxe nga nan dangen delo ho. Wandi yaxaru ɲani moro ɲanay. An do kuɲana kontakinga. Mar. An ga nan cin xencendi, a kutandi. An ga nan kala moxon barandi, a kutandi. An ga na ti ke yaxare dangani hijabu ŋutu igu ɲa hayarni. A ke nga wutumene, xa hayanga sa. An di ni ko da hijabu ŋutu. Hijabu ɲaana nke ɲimme. Awa nke ɲaxare xa. An nan duro kan na ɲa ti Allah. Gajaŋen ci hancu ŋari an dan kina naxa. Amma xa ɲa ke kara de. An kina haqqilu ku taxundi igun kara. Amma xa ti nanti konta kingando wandi igun naxa. I ni moronu, i hotananu. Amma xa kentu wa lew, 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 lew. Ngere sima igon xallendu an gara wundaw. Yaxaren na ti nanti kina, konta kinga do wandi yaxarun naxa, tonŋu, awa yaxare mamana. Xa igon na tu nanti yaxe, konta kinga do wandi igun naxa. Ken ɲa toxen na ngara wunta nke ke maxa, minna maxa jo, bonga ni igon ɲa, yaxaru ko honti xa ma xoto. Xa o di nta bana antu, a ga ɲa ma xosu, o di nta bana. Yaxalle mo na xana pammi ke kara ya siri. O na me haqilun taxundi ke kara. Wa thaniyan, nga hilandi be konno. A na tanda ayyuha sa'il, ra'ayta manzaran fadhi'an. Tajidu rajula ma'a zawjatika? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ha, na ti Allah ra hi gore ko yankin akoy. Seren na i gondo yaqqe ŋari ga kutene. Allahu akbar. Har na ɲaxen kitten ŋari i gon kitten di ga terene dome. Walla i ga woton noxo. Walla i ga digamunu. Arawa kilu ngirindini. Surtan na ku ŋari. Ama sibon xore. Wa thalithan, la yajuzu laka akhdhu silsilatiha. Sawa'un nasharta al-khabara aw lam tunshir. Wa innama alladhi alayka an tukhbira bihi al-qadi, law kana indana qadi. ويكون اللعان بينكما ثم الفسخ، فمن نكل يقام عليه الحد. هذا هو الشرع. أو تسكت وتسترها لأنها مسلمة، فمن ستر مسلما ستره الله. Sikkandi ya ga ra ceni kebe kinanga, an da tella an na wuti fanna saga iya. An da xibara ke kosoronda ba, amma kosoronda ba an na saga na iya. Kebe ga daga an da, an nan kiɲe kitana xadim banŋe. I di ki i yaqqen do wandi golla. I na xa xiri, xa na me langa yaxun na bogu, benda kute. I nan kaman faqi, sere su ga na yaxarin kutana laga. Nan to dan xanjo, duro xoto nda xa xanjo. Na ke kina xay, xarinju turi. A ga kebe kinna xay, haramun de ɲana xa ma. Yugunu ga na yaxarin laga. An na mugude, o nta ŋalla, o nan pay bana, duro xoto xadi dema, mo danga na saxu. Allahu akbar, Allahu akbar. Xumba xa gan taxu, ke su warana diba. Ken ga nda an na suturi, bo musilime ɲani. Gella Alla ga nda suturuni, a ko toxe na baga ngiji menni. Xa ga do hoho kina nga haramunte ɲana ma. Wa rabi'an, nga na xatani be konno keta, keta bila koro ke mikin xiba, wadda heli kebe nga da raga, ken ken xibare ɲa kammo. Ma ken pitin xibare ya, awa ngari ken pitin xibare ya. Mun na munguro ken. Wa khamisa karagandin bayi, a ga da harbi anga yaxare ke munda, a tubere jeni yengara. Anta hay nan na toxandu maxa. An na toxandu maxa nan cigita haqqun xayi. Yongana daga wara sasa na maxa daga nimisi. Ke wadda heli be kunda nga da raga. Ana daga, ana daga ya. Sasa yagun tay, gaccen tay, sagamon tay. Kebe ga gannin coron karni. O wacca soro, hay kenya dabarni. Ona kalan katu, ona daga juman callendi. Ke yu bane, a ti yaxare ke xadi, problème tana wayi, a ga na turi, an ti toru muxundini, an ta hijabu wutu, an da mungu torin xibare ke hina. Wona kitado bila koro ke hinna ncaxu saxuray. Torin xibare ke, ken ke ngarni, yaxare ga be fay ke waccani xabu ŋe, hijabu ŋe, i xa ma yi kundu. Tirindi tamundi mpayi, ano tumundi. Yaxu nga na bogu sasa, i go nga ni yaqqe ngara, lemmu nga dana xa. I watu ke nanta wajabinte nga yigo ki. Ana lemmu kuna xa. Est-ce que a wajaba yan daga lemmu kutu yaxare ke banŋe ani riti yaxari mbane banŋe? A wajabinte ɲana ke yaxari mbane be ga maxa lemmu ku ani xorondi ba? Al jawab, na tanda ajma al fuqaha'u anna al umma idha talabat al hadanata ba'da at talaqi wa tawaffarat fihi shurut al hidana annaha ahaqqu biha. Yaxare, yaxu nga na bogu, lemmu ma ga na ti, xa lemmu nga ra i ni xorondi, xorenden cartinin cu ga na timme a di, a yan xawana xorondi. Abdullah bin Umar wo hadise li, nan di yaxare kata na ti annabi, ndan gelemme, ɲanda utin noxo, nda saxundintanun kamma, n kombonu kuwa ɲanga dangani sumalle, wa inna abahu tallaqani, wa arada an yanzi'ahu minni. Annabi wacca ki a habadi ngara. Ala hi lemme ke xa bosini nga. Annabi ti an yan xawa lemme ke xorondini kattanga yaxi. Gellanga ma yaxi. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad. Ando yaxare ga na hata lemmu ngana xa. Lemmu ku toxo saxe ke maxani xorondi. A ga na ragi xorondini. Lemme ngani tugundan kara hajunni may nan xotoy habay. Sara ga yaxini, a ga na yaxi su. Allah be ga ni wuta maxa na paga na kunu keta ke lemmun koy. Bo i maxa daga xoro wandi haben kitte ɲimmeni jikkullayi. A ga na kulle mutu keta di yiri katti kanganke ɲaxare xabe ga maxa no keta ga na ngimbe yaxi. Ma ken ba ɲali ke koy. Ken ba ɲali ke. Xorno kene kata haqqati ay mene. An bay ku xorondini ya baraje nganda. Anda mugude. Ke yaxari mbane. Yo, ke ɲani, masha Allah, la quwwata illa billah. Kuro gelo ga ma hatte a wajaba nga goni ke, kuro kapalle ma gum po sirondo xani nan luma ga na, a de ma yi toppita wa ɲi mere mum moxo. Wallahi, anta ni misini, Allah marajini. Tuni tamun ni mpayi, a do ɲerundi. A ti, i ga da mugu ndar su key, nga tawago, nga da hadise be ko nandi, sayba yaxaran daga annabi sagata, nandi annabi saybanu ku, i wara igu nga daga na hi gabe di, yaxarun ta daga na kendi, annabi bo keta, nga da hi gabe, gabe, gabe ko, yaxarun xara ga golli siren kita to kunga moxo be, gelli ga da ken tarin kata, kata ken geyda ho tallan ka hiya lambattenga, i wani nga na nahidene, i da sigindiya, bo salli hanan kane hillo, laxan jaran kane hillo, xa ganta bireno a xenni maxane. Yo kota i wani keta laxan jaran xalle, laxan jaran ngara kannum billi, i ma, i mi nahide, i ga simmene, i ro sallen noxonni. Kemme gani kita, wara ga na ba, in kusa laxan jara kenga niyen baraxu, i na ɲa nahila key, kembire keta, i na laxan jaran jalli. Naam, na tanda jabe nga, masha Allah, la quwwata illa billah. Illi Allah ga no nan cabatindi Allah mbatten kamma. No nan dumandi a kamma. An ga ti haqqati an na dabari, haqqati an da dabarini. Ken ken bay watte ɲayi de, a ga nta ken bane. A ga har hadamarenmu ku ho gabe, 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 yugundo yaxaru. Sere be ga dumene Yalla mbatten kamma loxo. Nke kor ken tunu de. Kon seytaane fankan xooreni. O Qur'ana mpijibu ku, o rawatibunu ku, adikarunu ku, sere be ga dumeni kamma a loxo. A ga أحب الدين إلى الله أدومه وإن قل. An ga hati ke tangaro la gancara ncallendi. An taxa, Alla an taxa nga ni mparaxunu ko, na an pay la gancara ke gujum bana. Ngara kana ngara huturo inshallah ga na linga ndangani. An na tuga. Daga malinga na ga tuga den tanga. Ke gari mbane, ati biraga bere korosi. Ndo talibu kunna yi xaranga ŋatini, in kisimare medu, inta kendi ga me a wuretu. Ya Allahumma talibu ku sere ya ni riba to ngani in kisimare medu hiba. Na tanda jabe ŋa ay, sere ntano, a toxo ŋa ni kisimare medu, mbuye, mpaba yarhamuhullah, a ɲi ke digame konna ga na i xara, amma ra gaban gabe, n ga na i darsu ŋu tumbane, an ta ke mukkinŋa. N ga na i fatawa ndabarni, an ta mukkinŋa. N ga na i tugunde ŋa ke konno. Baba ga na i xara woni kembere fixa, n ga na honno hana ke konno. In kisimare medu, n xa nta wuretu. Diga moxo a ɲi ta, a ra xenda ga demi, n xa ra xenda demi. A ti gadi i kina, a wa ɲa ŋa na bakkinŋa de, yaxare ke ha diga mu harisa. I kina, a wa ɲa ŋa na bakkinŋa. I ga na ho kanna mugu, ma an na ke mugu, an modi ɲa yi wa. I na ti, i de mugu i modi ɲa. Ke ta tuwana tana wono, i kina ga wa ken terinkana. I ga na, i ga bakka ken tuwana. I kina bakkinke yi, i ga bakki i kina ga tuwana be terinkana. I kina ti, ayi, maxa bakki ke tuwana ke de. An ga ti ke tuwana ke ma ti yamba soro maxa. Ali jaga nan di sere be ga do ho koni da. I yamba si maxa lew. I ke tuwana ke ma kenko. Donc maxa ho ko ken da ken maxura. Na tanda jabe ŋa, na Alla ɲaga an nan kina da. Ar na maxa gemme la xana, xana dumandi xana, an ke ɲime na ke hayni. Koni maxa gemme ɲa ŋen ni yaxundi koy. An ga na sere ŋa ra yaxen nan parambara ɲaxen ŋa, an gilla ɲaxen ŋa, an xulla ɲaxen ŋa. An ɲaxe maxa bugu da, an batu xibari be gi maxa i kompendi. Xa maxa gemme ŋa serendi yaxen na xana xota ŋa. Allahu akbar. An ɲaxen da maxa ku hayta. Keni darisu, keni mori nderinga, o ga talibe keno o ga teringa, i na giri, i na bogume, jamu do xeeri kamma, i ni lemmu ŋa na xoro keni, maxa gemme ŋa xa naxa, an da sangun da ba lemmu ŋa xa muku, xa ga man xa ŋa me, walla habe ŋa wunu, walla saxi ŋa wunu, illa ndanki daga ra kebe ko, ra tonguɲa ko, o to yamba soro maxa. قد جعلنا الناس في حل من عرضنا. Ko kundara an kina ke ŋa de, an kina ke ke, masha Allah, an kina ku, an balla an kina kapo ku maxa, o ga na xore ɲa nan da wo munda. A ga nta xo munda, an ta dunge nan nan doxo, may sike. O kuna do, ali marantambali yinonu kuwa. I ga ti na ho ko yona, i ga na taxu, a ta yo gini, a ta yinon kamma. A na i ga nan dar sun teringa, i ku ɲaxen na lebunu ku bane, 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 kotiya. An digan ciru, an ga da harisi beni ko i sahan dongani, i na lungu kun karanga, i na mumu kun karanga. An lebunu ku de, i ga ma lebu waran maxa lew, i na ku sanga nego wutu, na ran digamen kamma kebe an ga ma ko. Hono wa o kana kunnu ŋa ta, o mi wari mo wari, in to tu on di tu. Allahu akbar, Cheikh. I bada marun poti xobo da, i ma sukurun poti xobo da, o bada mi ɲaga, on ti bakka sorondi Cheikh, hari bi wa hinna ho konno dangane, ko yambe maxa, yo فما كل هذا نحن عفونا. Bay tanga ga selli de har sawa hinnu ma, huma munguda e. فما كل هذا نحن عفونا ونحن نسينا ذاك المقام. تقاربني كي غاي. فيا أخي مهلا ويا ساي صبرا. اصبر قليلا فصبر جميل. متقارب الشيخ. فلا تقطعني ولا تدبرني ولا تبغضني بلغت الكمال. ولا تحسدني ولا تسحرني ولا تفتنني هديت الرجال. لا إله إلا الله. ففينا جميعا عيوب كثيرة، رزقنا الإله حسن المآل. اللهم آمين. فإن ذكرتم فينا جميلا لأنا ذكرنا فيك الجميل. لا إله إلا الله. Yo, فما كل هذا نحن عفونا ونحن نسينا ذاك المقال. فعول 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 فعول. والسؤال الثامن عشر. Tirindi tammundi ɲani ke ado segundi. Lasili ngani kebe tirindi nu ko gana i konno. Wona tirindi ke hina konno kemiro na jaben ko. Xa ke a yaxare dan ke tirindinde. Tirindinde ke ŋerene ŋoyen cabuda. O fa jabe ke a konno billa ga kiɲine tirindinde ke yimme. Nga hobe konno jabe ke. Ke tirindinde be kundu a yaxare ŋa baragana a kattoyi. لست أدري إلى من أوجه اللوم. Nta tunga serebe jaragini. Yala humma na jaragi ŋara katta a yaxare ke ya iba kebe ya katu simmene ti kebe ya katu simmene. Ke kesi wonna mena wara kattoyi. Minna ya jaragi ba? Minna an ko ne ke xarambante ara Muhammadu Sise ni ya jaragi. Bo question nu ŋalla xa. Xa gana question nu nterenka. Kume question dambu. Xa maxi wara ga jofe no. Mona ga jaragi ntatu. A minna xa kuncu wara ni ɲimme ya jaragi. Bo yaxare ke gana hara riti. Xa xa gana hara warinŋa. Nke ga maxa ko sasa siti ke kamma. Duna muku. Nta du ke tan na ko jaragi. Yaxare ke an jaragini ba? Ma golle ŋano ko an jaragini ba? Ma modi ke mi an jaragini. Ngere simma yaxare ke jaragi loxono wa. Bo suxe ɲandaro tirindinde ke konnendi. O ga subatu suxe ne a, ana yaxare laga nana finkindiya. Ana honu turindiniya. Imati kencine debe yego. Yaxare nde nenga sakka ga bippi, a ga sakka ga bippi. Ŋa tu tey ne ke fallan kamba gume ɲani. Ke bayi danginta koram labo a fallan kambe curuxi suxe maxa. Ane gonu turundiniya inta ba kasera. Arawa ɲana xa yaxare ke jaragin tarni gabo. Banta do Muhammadu Sise xa lawacini jaragin tarni xa sirde. Kesi o kena ngaba kunnantina kencu terenga kemri nara waringa. Jaraginti xay. Awa, jaraginta modi ki xay de. Nki xabe gada ko, nke da ko do soro ɲana tirindi ne ke mugu, ina wase keme tirindi xalanta nge bernoy. Ana famu de. Tirindi ke gani kebe, ati ke ani garim pana idi kina ga Faransi. I kina, yaxarin pilla ninga maxa Afrique. Anday dagana Afrique vacancinga. Ayin timbinnu, ala wura ɲintu, ani siniya de, magana ko dena. Ana daga vacancinga. Anday gilli kara, anday ni katti key, ani walla mi ga jirigi jaraga. Mi ga rage, ngana mukay, ani wara ga day. Kenyandi toro. Ida ma gajata ire, kida komera. Kay mero Allah na ga sitindi ngonu. Ke kesi on kawarini. Suxe nga nani a ga maxa daga ti yaxare key dingira be ngantatu. Serwa kirni gato kuy, yen kuni kun. Kesi ti gore kamma. Kenye ne jaraginde ke, mbaga nimisiya. Oranda ke su walla. Ana yaxare ke ma jaragi. Mamadou Sero bante ma jaragi, ngi xa ma jaragi. Yaxare ke jaragin ba saxanke a kammata. Nke be gana ke ko. Ngat nanti xirisu ngin terinkana. Lemunu ngin terinkana. Nkallunu yogono ke sittiya. Sawlin dalibo yogono ke sittiya. Jaraki ken juha saxin bane a kamma. Ɲa jabe ke saga ɲini katta banta ita. Ana waray, maɲa konno yaran kulle. Jaraki mbay saxin bane a kamma ga ay, mbane kan dadu nge jaraki ke wutu, yaxare ken da walla ne, a gin birni. Konta ana ketini nderiti. O da ɲaga axinin cuwe lew. O ho gani ke so ndambuwa kumma gari yere. Ku konnen na ngariɲa. Suxe ngana ɲa moxo moxo. Digamun nan pawugan xawani ko katta wujunu tammi do nanti katta duna suwa. O ga haqa kebe go nanti ko wujunu tammi do naxato kamo sikki sere ana sitti key. Kenni sitti kebe ga xaran bandaro Mahamadou Cissé kitte ŋure baneya. Adama saxunu xa lombaro kontindi. Allah ana digamu ku sigi daga Allah ani tu. Tirinde ke ma gemo. Hari ngara ko xana yambi maxa. والسؤال التاسع عشر. Tirindi tammundi mbay aro kabundi. Ati kagu ɲaxaro onduwa, watte be ga i jaxal de, jinna kempe. Jinna gandi ga Qur'ana xaranga moxo be, Ala samanten. I ke sikka suxuɲa. Soninkara ganni. An da hi xasen ko. N ke haba ken toxo ɲimme a muku. Nan di katini suxuɲa ɲa yi. I da kati yiga, suxuɲanun da yiga. A ti wo ɲaga na duwa, o duwa. Alla ga na saha ɲa, sere be ga wo a saharentu, a da ma saxo contacter. Axi ke do ke ɲaana me tu. I naam, axi yaxare tana i kiina, an da subahan sallini, sibi cundo alahadi, o da ken ko a ma hari dalla. O to ga na kesi u be ko ga na duguta, xa maxa ille killi tini, a na tanya lixino maxa. Tirindi tanpillandi n payi, a ti i di kiinana Europe. I di kiinana Europe, i yani yaxarin pillandi. Kayitin di maxa. Sino 17. I ga no. Keta, i da kayitinu ndabari. Komi kuwa nanti i do i kiina ke fate. Ku do i ga ni durwanun kita. I kiina ti i ga da ken dabari su a noxo yaxun paga bono hari sariyan xa kara. I ti na ke ɲa tirindi. Sino 17. I gi te na maxa i konpendi i di kiina ga me kamma mi kayitinun kita. I ga ma sigi do ke yi, i durwanu ŋa kitana ba? Al jawabu na tanda jaabe ŋa. O da Alla ɲaaga, Alla ga na lixiyen do hammi mugu ku yaxarin dambo xa kamma Francinu, Espagninu. Yaxarin pillandini ku ha ɲini kiinanu maxa konpe ke no. An da n kiinarante nen payino. Kayitin danke maxa. Alla nta goliɲaŋa. Sakka na daga bo kara. Sakka na daga umraŋa. Sakka na daga hijuŋa. Yogonu ma ɲuna fati halle. An pay goliɲaŋa ka ke di ya, an ga xo kallu yaxare te neke mbemene. An ga moggene honkara, an ga loggene honkaraŋa. Yaxarin bana ke wi yogonu ga wosaŋa. Ina toxo tarunu mboxono. Kile tara, mba bari ke henda xaji de. Ma ke giri Alla kafa xadi, o nta tuwo. Alla bonni kule tara gabe ɲimme a xeye, kule tara xibare ɲimme a gabe ni. A garna. A hay wasini te ne ke a kundu. Allahu akbar, Cheikh. An ke na lemma kompon karaŋa. I go ken da xa su yaxi ti Alla ye. Ti sunna do faralla. Kayitunu ŋa ke maxa, kayitin nta maxa. A ra daga na bogu i ma i kara. An ke n bay fana jallanta bakka. An ga na haken ŋa goliɲaŋa. An ɲan corne kota wo kota. Alla nta sago a gajaŋa. A ya toxon na konpen ŋa, o da n pingini Alla ye. Alla ga na hammi mugu a ga kamma, Cheikh. Yaxare su ga saxa Faranji, Espagne noxu tana. Yaxarin pillandi ɲaana ŋa ba. Walla sikkandi ɲaana ŋa ba. Ay na kayitin piyun ne wonda xana. Ay na kompon piyun ne wonda xana. Xa xanda bo xa soron ŋa kara. وكن لطيفا بهم في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنيسر. Ay na xa kompon xibarun ne wonni, na xa kayitin xibarun ne wonni. وكن لطيفا بهم في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنيسر. الله. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. An ke mukum binna binna. Amma wa ɲaxalini, nan dallo France, an gira ɲaxarun ŋa ɲaxalini, nan dallo Espagne, an ta xanne muko, letara immen darnanga. La ilaha illallah. An gira hal baka nan daga de bendi. Xanna da ke ɲaxali, ke manciye di, xaren cuga ɲaxalini, an ken kinu an ga hatin xibaren kamma, amane wo, sembe Allah yedi, an kilun taxul, wallahi billahi ke Allah, na xotan pilinkana ɲa newayenga, a ɲanguti ke luwa mene. Serenga nay xotandi, newaye ɲa harni kundu. I wa tanpiyendi ku ɲaxarun dambu yogonu. O na ken ceda. Surtout kebe ga ngara wundey, an na xusaɲi i guyu ku yogonu hagana yaxarin pana ɲa kahitin kini yaxarin pillandinga. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaxarin pana ke kahitinu kude, yagana ke ɲa kini hillandi key. A raga tay France. I ha an ninke hay me kamma kombo bawe noxondi. An ba ɲiminin toxo ɲa in kahitinu ŋa maxa. I gu xoronta maxa ɲonte bari. Allah maxa daga o siginten gari. Walla n kahitunu ɲa haya maxa. I ni kinanga. An kina o kina nan gende nge Faranci ti n kahitunu ŋa. An nge toxo kare ran kunna. Allahu akbar, Cheikh. Naam. O ga hillandi be konno, keɲeno duwa, na newoye ɲa. A ga na ɲa nga nan talla nta ndurwanun kitta manna ke kahiti a dabari, a dabari. Préfecture saha, nan dandan kina, a ga seppa, a ga yaxun bogu. A ga na ŋa ti nan tallawan durwanun kitta, tallawan konpen kitta, a na ma ɲa kundun ŋa, masaxu nan tallawan konpen kitta, a na ma ɲa kundun ŋa. Nan xa toxandan kite ni karan ŋa, an paya bada mo ka xo wa de. Abadan noxo bindaniya. Tenne hetanga o, tenne nan maxa sella ke yayi. An payi go a kallu yaxare ya. A ya toxo na bajinga. Letara sugari. A ya dan kina toxo nay. Letara ntar nan genga. Hay bane. Gollin punci duro. Sorondi duro. Wanqindi duro. Kombo yanqi duro. Pasindi duro. Xakkara ce ɲaxarencu. A ya da suna metum. An ka ya tununda bari hari komballen buccinne. Hari ga ɲana studio ɲayi. I na kinan xa yamme ɲangun na ran cagata, an cexin na raga n cagata, an cexin ga ti yaxu ke bogu sariyan kara, n ke ma ke ŋari a ga bogu ti noxo be ma ware, a ke mati da ŋarawo. An ke ɲana do an nan nurwanun kita. ليس هذا فسخا شرعا، نحن لا نرى ذلك ولا يرضى بها ولا نرضى بها، لأن هذا كالضرورة، والزوج لم ينطق بالطلاق وما نوى الطلاق، فكيف، فأنى يكون هذا فسخا؟ Ki hara ga na i kine ke hara ko yugu yogonu sasa, i na ti a kat hesiru 10 ans, i nta kinne i ma a ga na saha, nanti di yaxarin pana mbogume, a ga na saha nanti da bogume, kuma konte ware. A na ko daruran babu ɲa, hay banen tay. Surtout i na kunne, i go ke ma sahande, i go ke ma digamu. An ke ɲaxare andi saha, nanti kaciri hasake, nda ndaga me kamma, xara kombe kininga, i ha kinna ŋa. A na daga n cagata, an xa na lemun cara. An ŋa n kompen da wi kompen ŋa jamu do xeeri. Yo, wa su'a, ya, i ŋar ke bi ko nan daxo, yaxaru yogonu wosini teynu quoi, yaxaru ncu hede. Yaxaru yogonu teynu di hay me kamma jamu do xeeri. Ma filan ku xa gan ni kompondi kahitunun kita. A su heti bal, a xinde yaxare koy ŋa France. A di kahiti ɲa kini kine ŋa nanti teyne na litay. An ga taxen banni ke. Ya. والسؤال 21. A ti i teninke katta o fatawa ke. Fatawa be go da wutu le 23 octobre 2017. Ken bire ŋa yere. Ken bire o Murtani. Or tamarun kambu nden joppa. Ga ti yaxare ke be ti tey nentire mumunda. A ga ti tey nentire mumunda, i ke ware mumunda. A wire mun katta. I ga na bugu debendi. I na yiganden palla a renmun ŋa. I renmu ku na ya xilli mayi. Bire nan ti i renmu ku hayini me alew. Keta. I la hinnan digamu, ho be ga sigi a tey ne ke ga nda renmu ku munda. Sabu be ga da ken cabu. I la hinnan digamu ken ɲa di. An ga tu, Alla hi modi n jaxalindini. N ke katta digamu ken di kamma. N ke di nta me kamma. N ke hay Murtaniya yɛrɛ kun. N ta tu kunga karabe me. Suwalu nu kuwalli. A ti tey ne ɲa nti i renmu munda, i ke ware mu munda, n da ɲamari nan ta muɲi an cabari, an ta ni misini. An ga na ti wa canken digamu dallu be ga sigi a tey ne ŋa nta renmu munda ay. A tey ne ke an katta konno. Bo digame ko maxa dalla. N ga da faho moxo be ta, a ri yaxare ke be ga da ke tirinde ko kundu, sasa kundu, fillandi ke be kundu, n pa ke si on kamma. A ga ti di n fata wan terinka, a ti yaxare ke be ga da ke si o keriti, i saxa n bana yaxare nte inne ɲani. A do yaxare be ga te inna, o i gi da yaxare ɲani saxe habe. Ke yaxare di toro i me ya, a di fitna i me ya, a di jarabi i me ya. I saxan bana ke Alla ma ɲa se hanay. A da ko nan ti i saxan bana ke tella ga ke toxi maxa. O do, i do ɲa ga duwawu wa. O na tarangani, yo, o nta munda fatawa ke moxon na ɲa kundu. Ko gajalle mon pilli. Ke ga ni moxon ko, ke ga ni moxon ko. Ken po sire xadi benu ga me kamma xana kiɲana kuɲa kunna diga ma xana xa. De sam moxon tu de, an ke ɲi me dan tate na go ke. An bagata an gira ɲaxare ɲa. A xanta me kamma. A da an gira ɲaxare ke a faga me kamma wacca. An gira ɲaxare ke me du ga ndigamu. Kella fahamini honne. An ga tan ken bagaro do an gira ɲaxare ke ya. An pa yan pano maxa, o ra nta tini o nan digamu ken babu kamma, a do benu ga me kamma, a do kuɲan digamu ni me kamma. Yo, na Alla ɲaga xa nan ti yella Alla ga na Alla kun konto nda xayi, babo kunda ro kundu, o ku, o na Alla ɲaga na suluhu ŋa ta. Arna maxa gemme la da an gida na xa. Yo, an ga ma moxon tu ta, an na maxa daga junubun kita. Digamu ku benu kundu sasa nga di ko amme sasi key. Amma jare nga kun konno duna gi mukku. Xa ŋa tu kati, yaxare ke ga na kun mugu. A na mamana, A da mamana. Ŋa tu kati yaxare ke an da ga n cikki me kamma. Alla nta kun konna da. Harangani konna da a ga walle me ya. An ga da ke ke lay konna da ba da kembe ga me. Xa da n ke nda me. Wono moxontu fitna a ma ɲa. والسؤال الثاني والعشرون. Tin lagaren pay. Keso tampilandi no hillandi. A xa yaxare ɲani, i da yaxanbane go a wari jangalle me ɲani. Habe ntay. I da hina ke ɲa yaxi, i haba bara. I ti na tirindi na bari. Est-ce que na ɲaxi kahini i go be? A ne halali lemme ga heti. A toxon xadi. Haramunde ɲani ba, lemme be habe gante. Na tan dangani ولد الزنا إذا كان مسلما ذا دين وخلق يجوز الزواج معه، ليس فيه أي حرج. Lemine be fa be gante a ga na ɲa silami ɲa. A jikkun cire, a dinan cire. An da ɲaxi fontay. Hadisen kenti, إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه. Sere be ga na ri katta xa yi, a dinan ŋe ma xa yi, a jikkun ŋe ma xa yi. Xa da yaxindi, o lo ɲaxaru nan duru xoto. I no fahamu yelan kunne honne. O yire pura ɲaxaru ko a ga bange be o di ga me yaxundi. N ke la ke yaxare yaxini. N ke la ke go ani ɲaxi. Moi, je l'aime. Cet homme-là, je l'aime. J'ai demandé notre imam à Clichy, notre imam à Yvry-Courcouronnes, à Dourdan. Ton imam, peut-être, c'est un Algérien. C'est un Marocain. Nous, nous sommes Mauritaniens. Nous sommes Gambiens. Nous sommes Minanko, nous sommes Maliens. Notre coutume avec leur coutume, c'est pas pareil. T'entends qu'est-ce que le prophète il a dit? إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه. Xa ga na sere be wara jikkun cire, a dinan cire, a jikkun cire. Le gars que tu es venu avec lui, il a pas de jikku. Il fume des cigarettes. Annabi kenta jikkun cire. Il y a pas de cigarette. Il y a pas de miski. Il y a pas de drogue. Il y a pas de killin xanin cikke. Il y a pas de moto billet. Il y a pas de boîte ndagaye. Il y a pas de sallambalaxu. Là, je peux te donner à lui. Il va marier avec toi. Il y a aucun souci. Tu es ma fille, je t'aime. Inch'Allah. Je veux que pour qu'on trouve pour toi un bon mari. Mais bon mari le ngarle mo. Ngir de kinkin nangenga. Yaxaru ku, wala yaxaru huwa na kiya fahamunu o da nga nanti. Wallahi, ta mère, il t'aime. Ton père, il t'aime. Si ton mère, ndaga to ba to, ou bien keta. Si ton père, il t'a dit, faut pas marier avec cet homme-là. Tu dis, entendu, papa. Tu vas chercher un autre homme qui est correct. Ma kembe. Lemine kebe kum na gar katin ke wat, ngenta ketu. Il vient de où? Son coutume, c'est quoi? Son jikku. Est-ce que wasali ni mehinaba? Est-ce que silami mehinaba? Oui, il vient de rentrer dans le, il voulait convertir. C'est-à-dire, il n'est pas converti d'abord. Il faut qu'on convertit a ɲa silami a jikkun cire. Almuhim, o maxa lato. Jeni remme. Sere be habe gantay. A yaxu ho hontay. A ga da tubi, a ga da wara. A ke mo ho ɲa i medu wo. Sarno ko. Sarno ko nda doren xoti. An na ɲaxi da battenga. Fofontay. Xampa baga maduŋe. Laisse tomber. La karatana hay. Les hommes, ils sont beaucoup. Tu vas trouver quelqu'un d'autre, Inch'Allah. An baba ken baytiniya, c'est la honte. Ma fille va marier avec quelqu'un qui, il n'est pas de père. Ça, c'est la honte. Si an baba ga na fahamu, a ga na duŋe. Ya, ok, en tout cas, y a aucun souci. Ama kabe. Xa ga ma fahamu, laisse tomber. Bira gore ɲani. Allah ga na tange ɲa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.